Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi, yaitu majlis ilmu. Majlis ilmu kita pada pagi ini akan kita isi dengan topik anggota akan menjadi saksi. Maksudnya di akhirat nanti. Untuk membahas topik ini, Ustaz akan ambil ayat 19 hingga 24 dari surat Fussilat atau surah 41 ayat 19 hingga 24. Dan untuk mendapat keberkatan bersama, marilah kita baca terlebih dahulu ayat-ayat berkenaan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yawma yuhsyaru a'da'ullahi ilan nar. Fahum yuza'un hatta idza ma ja'uha syahida alaihim sam'uhum syahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'. وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. Demikianlah ayat 19 hingga 24 dari surah Fussilat. Di bawah tajuk anggota akan menjadi saksi. Terjemahan ayat. Dan ingatlah hari ketika musuh-musuh Allah digiring ke dalam neraka, lalu mereka dikumpulkan semuanya. Faham makna digiring? Bukan diheret. Kalau kita hendak masukkan kambing sebelah petang ke dalam kandang, lalu dia digiring, maknanya apa ya? Dihalau tapi terkawal lah. Dihalau tapi terkawal. Lebih kurang macam itulah. Sehingga apabila mereka sampai ke neraka, pendengaran, penglihatan dan kulit mereka menjadi saksi terhadap mereka tentang apa yang telah mereka kerjakan. Dan mereka berkata kepada kulit mereka, "Mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami?" Kulit mereka menjawab, "Allah yang menjadikan segala sesuatu pandai berkata, telah menjadikan kami pandai pula berkata. Dan dialah yang menciptakan kamu pada kali yang pertama, dan hanya kepadanya lah kamu dikembalikan. Kamu sekali-kali tidak dapat bersembunyi dari persaksian pendengaran, penglihatan dan kulitmu terhadapmu. Bahkan kamu mengira bahawa Allah tidak mengetahui kebanyakan dari apa yang kamu kerjakan. Dan yang demikian itu adalah prasangkaanmu yang telah kamu sangka terhadap Tuhanmu. Prasangka itu telah membinasakan kamu, maka jadilah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Jika mereka bersabar menderita azab, maka nerakalah tempat diam mereka. Dan jika mereka mengemukakan alasan-alasan, maka tidaklah mereka termasuk orang-orang yang diterima alasannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagai mukaddimah sebelum tafsir, Ustaz ada sebut minggu lalu di Mekah baru-baru ini sempena umrah, Ustaz dengar satu ceramah yang Ustaz kira bagus juga kita share. Kata ulama tersebut dalam Masjidil Haram Mekah dalam bulan Ramadan habis asar, setelah manusia meninggal dunia lalu mereka dikebumikan, dan yang mengantar jenazah sudah balik, akan datanglah dua malaikat menemui jenazah. Kalau dia orang yang beriman, dia akan jawab semua soalan daripada Munkar wa Nakir. Man rabbuka? Dia jawab, Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu? Jawabnya Nabi Muhammad bin Abdullah, Nabi Muhammad. Wa ma dinuka? Apa agama kamu? Dia jawab, dini al-Islam, agamaku Islam.
Betul tak kita biasa dengar soalan bocor ni? Tapi belum tentu boleh jawab, sebab yang jawab bukan mulut. Ini ada kaitan dengan topik hari ini. Tolong ikuti ayat 65 surat Yasin. Tolong ikuti. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu akan kami kunci mulut-mulut mereka, dan yang akan bercakap menjawab soalan kami adalah tangan-tangan mereka, dan yang akan jadi saksi kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan dulu di dunia. Jadi yang jawab itu tangan, yang jadi saksi kaki. Maksudnya yang jawab itu mulut atau amalan? Amalan. Nah, ayat ini tadi menyebut bahawa di sana nanti kulit, telinga, mata akan bercakap. Mendakwa orang berkenaan, menjadi saksi. Ayat-ayat ini, sama ada ayat yang kita baca atau yang terakhir, surat Yasin 65, ini yang diguna pakai oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahawa kita nanti dibangkitkan dari kubur, bukan hanya roh, tapi juga jasad. Sebab ada orang yang tanya, Ustaz, mana mungkin jasad dibangkitkan, kan sudah hancur? Ustaz jawab, jika anda berkeyakinan yang bangkit nanti setelah kiamat hanya roh, tidak bersama jasad, keyakinan awak sama dengan keyakinan Yahudi dan Nasrani. Hadirin dan hadirat, orang kafir kan terbagi dua. Kafir ahli kitab dan kafir musyrikin. Musyrikin tidak percaya langsung adanya kebangkitan. Betul tak? Musyrikin Mekah, penyembah berhala, Abu Jahal, Abu Lahab, kata mereka bila mati habis perkara. Ini keyakinan setengah-setengah umat Islam, hidup hanya sekali di dunia saja, tak ada kehidupan lagi nanti setelah mati. Itu sebenarnya pandangan musyrikin, penyembah berhala. Kafir satu lagi, ahli kitab, Yahudi dan Nasrani, yang pernah dapat Taurat, yang pernah dapat Injil. Mereka percaya tak akan adanya hari kebangkitan? Beza tak dengan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan ahli kitab dalam bab kebangkitan? Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah berkeyakinan yang bangkit itu roh saja ke, jasad saja ke, roh dan jasad bersama. Sedangkan ahli kitab meyakini yang bangkit roh sahaja. Boleh faham? Itu sebabnya Ustaz kata kepada yang mendakwa yang bangkit hanya roh tadi, pandangan awak itu sebenarnya pandangan Nasrani dan Yahudi. Adapun pandangan kita orang Islam yang berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah, Ustaz kata, kalau Allah katakan kami akan tutup mulut-mulut kamu, dan yang akan bercakap dengan kami adalah tangan-tangan kamu, dan yang menjadi saksi kaki-kaki kamu, yang akan menjadi saksi nanti kulit kamu, telinga kamu dan mata kamu. Ustaz tanya, kulit, mata, telinga, tangan, kaki, sifat bagi roh atau jasad? Jasad. Ini yang diguna pakai oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahawa yang bangkit itu bukan hanya roh, tetapi roh dan jasad. Apalagi cara kerjanya Allah. Allah boleh tak buat apa saja dengan kun fayakun? Nah, ini juga dalil dari ayat second last dari surat Yasin. Tolong ikuti. Innama amruhu
idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Malah bagi kita, andai kata orang-orang Hindu jenazahnya dibakar, lalu tinggal abu, lalu dibuanglah di lautan, di sungai, atau diletakkan di kutub utara, kutub selatan, Allah dengan kun fayakun boleh tak bangkitkan si Sami itu? Yes. Kun fayakun. Nah, hadirin dan hadirat, menyambung kisah yang Ustaz dengar dari Mekah dalam umrah baru-baru ini. Rupanya pertanyaan Munkar wa Nakir bukan setakat itu. Setelah tanya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, semua dijawab oleh mukmin itu. Malaikat Munkar wa Nakir tanya lagi. Tolong ikuti. Wa ma ilmuka. Direct translationnya, apakah ilmu kamu? Tapi dalam syarahan hadisnya, hadirin dan hadirat, terhadap Al-Quran kita tak cukup sekedar berpandukan terjemah, tapi perlu kepada tafsir. Betul tak? Begitu juga hadis Nabi tidak cukup pada terjemahan, kecuali perlu kepada apa? Syarah. Syarah. Sama tak syarah untuk hadis dengan tafsir untuk Al-Quran? Syarah al-hadis itu, wama ilmuka, ialah min aina akhasta hadhil ajwibah. Dari mana awak ambil? Dari mana awak tahu? Itu jawabannya, Allah Tuhanku, Muhammad Rasulku, Islam adalah agamaku. Min aina akhasta hadhil ajwibah. Apakah ilmu kamu? Maknanya kamu tahu dari mana itu jawabannya. Kan itu maknanya. Coba dengar apa jawaban jenazah mukmin. Tolong ikuti. Qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Maknanya, ilmu itu semua aku ambil karena aku baca Quran, dan aku beriman dengan apa yang aku baca, dan aku benarkan apa yang aku imani itu dalam tindak tanduk harianku. Itu sebabnya terasa tak betapa pentingnya kita belajar tafsir Quran. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, jawaban itu tak akan dapat dilakukan. Aku beriman pada, aku baca Quran, aku beriman dan aku laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Setuju tak kalau Ustaz katakan itu semua tidak dapat dilakukan kalau hanya sekedar baca tapi tidak faham? Betul tak? Minta maaf, ini selalu sangat Ustaz ulang-ulang. Kita tidak kata baca Quran tidak dapat pahala walau tak faham. Tetapi matlamat Quran diturunkan, betul tak, untuk dijadikan pedoman? Atas dasar itu kewajiban kita mukmin mukminat terhadap Quran 2 atau 5? 5, bukan iman dan baca. Iman, baca, al-fahmu bihi, faham, al-amalu bihi, amalkan, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan. Itu sebabnya kita merasa perlu buku-buku macam ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Hadirin dan hadirat, Ustaz tak bawa oleh-oleh dari Mekah balik umrah, tapi cukuplah tadi sebagai oleh-oleh yang cukup berharga. Betul tak? Anggap saja itu sebagai oleh-oleh dari Mekah. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, betul tak? Kebanyakan ustaz kita dan para pendakwah, dia hanya sekedar menyebut apa pertanyaan malaikat, tapi tidak disebut yang terakhir itu. Wa ma ilmuka. Betul tak? Padahal itu sangat mustahak. Oleh sebab itu perlu tak kita buat persiapan dari sekarang? Persiapan untuk jawaban itu diperlukan sangat oleh Sweet 70 atau Sweet 17. 70. Sebab tak lama lagi mau exam. Bukan yang muda-muda tak perlu ya. Sangat perlu. Nah, inilah di antara lain yang kita sedang belajar. Okey, itu sebagai mukaddimah. Nah, sekarang kita masuk pada tafsiran ayat.
Allah Subhanahu wa taala menceritakan keadaan manusia yang banyak berbuat durjana dan bergelumang maksiat di atas muka bumi ketika mereka digiring atau diiringi ke neraka di alam akhirat nanti. Walaupun pada asalnya ayat ini diturunkan berkaitan dengan sikap kafir Quraisy Mekah terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun pengajaran yang dikandungnya adalah umum untuk semua orang yang ingkar dan banyak melakukan dosa. Jangan lupa kaedah utama ilmu tafsir, tolong ikuti. Kaedah formula utama termasuk kaedah pada ranking tertinggi ini dia. Al-ibrah bi'umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Walaupun ayat ini diturunkan kan menegur sikap musyrikin yang tak percaya adanya hari kiamat. Tapi pengajarannya juga termasuk tak untuk umat Islam. Itu maksudnya kaedah itu. Segala pengajaran dalam Quran seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Okey, mereka digiring menuju neraka secara kasar oleh malaikat-malaikat yang bengis, lagi gagah perkasa. Mereka meronta-ronta ingin lepas dari kawalan yang ketat tetapi gagal. Seorang pun tidak dapat menolong melepaskan mereka. Mereka tidak mengaku bersalah, malahan berusaha mengingkari terhadap maksiat yang mereka lakukan di muka bumi. Pada ketika itulah anggota badan mereka akan menjadi saksi terhadap semua perbuatan mereka. Pendengaran mereka, penglihatan mereka dan kulit mereka akan mendedahkan semua dosa yang selama ini mereka rahasiakan. Semua anggota badan manusia akan menjadi saksi berdasarkan keumuman ayat. Hanya dalam ayat ini disebut 3 anggota saja, iaitu pendengaran, penglihatan dan kulit, karena 3 anggota inilah yang paling banyak terlibat dengan dosa atau menjadi penyebab utama terjadinya dosa. Demikian juga dengan tangan dan kaki. Masing-masing akan memberi penyaksian sebagaimana firman Allah. Ini ayat yang kita baca tadi, Yasin 65. Tolong ulang sekali lagi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami tutup mulut mereka dan berkatalah kepada kami tangan mereka, dan memberi kesaksianlah kaki mereka terhadap apa yang dahulu mereka usahakan. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahawa manusia berdosa tersebut akan mempersalahkan anggota-anggotanya karena telah memberi kesaksiannya, sehingga mereka tidak berdaya menolak setiap kesalahan yang ditimpakan ke atas mereka. Ustaz bawa satu riwayat bagus juga sebagai menguat tafsiran ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ketika manusia dihadapkan di mahkamah ilahi, belum apa-apa lagi, orang-orang yang jahat dan durjana berkata, "Ya Rabb, kami tidak mau mana-mana pihak menjadi saksi ke atas kami." Boleh faham maksudnya? Kami tidak mau malaikat ke, manusia ke, jin ke menjadi saksi ke atas kami. Saksi ke atas lainnya, saksi untuk membela, saksi ke atas mendakwa. Tolong ikuti sabda Nabi, Al-Quranu hujjatul laka au alaika
Al-Quran akan menjadi hujah untukmu atau hujah ke atasmu. Hujah untukmu maknanya akan membantu kamu, memberi kamu syafaat dan pertolongan. Dan hujah ke atas kamu, Quran akan mendakwa kamu. Quran dibaca tapi tak diamalkan, termasuk Quran akan mendakwa nanti di akhirat. Begitu juga bila Nabi kata, jangan kamu berdoa ke atas ibu bapa kamu. Yang betul, hendaklah kamu berdoa untuk ibu bapa kamu. Kalau untuk, maknanya doa kebaikan. Termasuk tak Rabbighfirli wali walidayya. Tapi namanya berdoa ke atas mak bapa, maknanya doa kebinasaan. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, bahasa Arab dekat dengan English berbanding Melayu. Sebab dia ada to be. Betul ke istilah itu? Look at, look for. Betul tak? Look sama look, tapi at lain maknanya, for lain maknanya. Kalau ada look down lain lagi maknanya. Bahasa Arab juga macam itu. Kadang-kadang boleh membawa makna perbezaan macam siang dan malam. Ana raghibtu fika. Saya sayang padamu. Raghibtu fi. Ana raghibtu anka. Aku benci padamu. Lihat macam siang dan malam. Cuma pada to be berbezanya. Boleh faham? Minta maaf, kita bukan belajar bahasa Arab, tapi tidak sebut itu kedudukannya. Oleh sebab itu, tidak memahami Al-Quran dengan menafsirkan Quran dengan lebih tepat, perlu tahu tak grammar atau kaedah bahasa Arab? Yes. Sebab bila lain-lain jadi maknanya. Jadi Ustaz berbalik kepada masalah. Umpamanya Ustaz pernah tegur di Indonesia bulan lalu. Imam membaca, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Si imam baca bukan terbalik, tapi Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim lana, bukan alaina, bisu'il khatimah. Maknanya minta dua-dua. Ya Allah, akhirilah untuk kami husnul khatimah, akhir yang baik. Wala takhtim lana bisu'il khatimah. Jangan kamu akhiri untuk kami. Bukan untuk kami. Yang kedua ini alaina. Itu yang tak baik itu alaina. Yang baik itu lana. Okeylah. Tapi tentu saja teguran empat mata. Bukanlah di depan orang ramai. Dan Ustaz tengok datang minggu yang lalu sudah berubah dah. Kita tak boleh diam bila kita tahu. Betul tak? Sebab maknanya sangat berbeza. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz berbalik kepada masalah. Selanjutnya Allah menceritakan bahawa manusia berdosa tersebut akan mempersalahkan anggota-anggotanya karena telah memberi kesaksian sehingga mereka tidak berdaya. Oh, Ustaz belum habis cerita tentang manusia di mahkamah ilahi. Kan manusia minta jangan ada hendaknya orang yang menyaksikan ke atas mereka. Faham makna ke atas? Bila ke atas maknanya mendakwa. Apa jawab Allah? Kata Nabi. Allah hanya jawab, baiklah. Kalau kamu tidak mau mana-mana pihak, malaikat ke manusia ke jin menyaksikan di atas kejahatan kamu, no problem. La ba'sabi, tak mengapa. Lalu Allah Subhanahu wa taala beri kuasa, arahkan pada anggota untuk jadi saksi. Dapat faham? Ini ayatnya. Akhirnya kulit bercakap, telinga bercakap, kaki bercakap. Betul lah, bukan
manusia lain yang menjadi saksi, tapi anggota dia sendiri. Boleh faham mengapa munculnya ayat seperti ini? Karena manusia minta supaya jangan ada orang yang mendakwa, lalu Allah arahkan. Boleh tak Allah arahkan anggota bercakap? Yes, Allah boleh arahkan. Mereka lalu berkata, mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami, padahal kamu telah menolong kami untuk melakukan dosa. Nah, ini pula dia. Mengapa sekarang justru kamu yang mendedahkan keburukan kami? Allahu Akbar. Ini kan maknanya kamu dah lawan toke. Bukankah dosa-dosa yang kami lakukan dulu demi keseronokan kamu juga? Itu sebabnya ibu-ibu bila hendak mengumpat, tinggalkan kulit di rumah. Tinggalkan telinga di rumah. Mengumpatlah. Anggota manusia akan menjawab sambil memberi alasan. Anggota akan menjawab terhadap pertanyaan manusia tersebut. Allah yang menjadikan segala sesuatu pandai berkata-kata, telah menjadikan kami pula pandai berkata. Maksudnya, Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kodratnya yang tidak terbatas telah memerintahkan kami supaya mempersaksikan perbuatan kami. Kami telah mampu. Kami tidak mampu menolak kehendaknya. Kehendak siapa? Kehendak Allah. Oleh sebab itulah kami mesti mendedahkan segala keburukan kamu. Daripada Anas bin Malik katanya, ketika kami pada suatu ketika bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda ketawa sendiri. Ini yang Ustaz maksudkan kisah tadi. Pada suatu hari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kami lihat ketawa atau tersenyum sendiri. Lalu baginda bertanya, tahukah kamu mengapa aku ketawa? Kami menjawab, hanya Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, yaitu tentang dialog antara hamba dengan Tuhannya. Hamba berkata, tidakkah engkau akan menghindarkan kami dari kezaliman? Jawab Tuhan, sudah tentu. Lalu hamba berkata, aku tidak menginginkan sesiapa pun menjadi saksi ke atas diriku, kecuali penyaksian dari diriku sendiri. Lihat, dia tak mau mana-mana pihak jadi saksi, dia mau dia sendiri yang jadi saksi. Betul tak motifnya? Dia tidak kelentong Tuhan. Kalau dirinya sendiri akan saksi, dia boleh cakap apa saja. Okey, kata Allah. Tuhan menjawab, memadailah pada hari ini dirimu sendiri yang akan menjadi saksi terhadapmu dan juga malaikat kiraman katibin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meneruskan ceritanya, lalu Allah tutupkan mulutnya, kemudian berfirman kepada anggota-anggotanya, bertuturlah kamu, bercakaplah kamu. Lalu anggota pun menceritakan amalan-amalannya. Akhirnya hamba mencaci anggotanya sambil berkata, celakalah kamu, padahal akulah yang selalu membelamu. Allahu Akbar. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya kalau hadis sahih dalam perkara ghaib, betul tak kita tak boleh ragu lagi? Yes. Hadirin dan hadirat, selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan cercaannya kepada manusia yang berdosa. Apa cercaan Allah kepada manusia yang banyak melakukan dosa? Kamu sekali-kali tidak dapat bersembunyi dari persaksian, pendengaran, penglihatan dan kulitmu terhadapmu. Bahkan kamu mengira bahwa Allah tidak mengetahui kebanyakan dari apa yang kamu kerjakan. Maksudnya, sesungguhnya kamu di dunia dulu berselindung dari mata manusia bila berbuat maksiat, karena khawatir akan mendapat cercaan orang ramai. Tetapi kamu tidak berselindung dan malu dengan anggotamu, padahal semua anggota kamu merakam dengan rapi dan cermat semua maksiat yang telah kamu lakukan. Ini sama halnya dengan firman Allah dalam surat Zalzalah. Tolong ikuti. Idza zulzilatil ardu zilzalaha
Wa akhrajatil ard asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka auhalaha. Coba ayat ini menguatkan lagi ayat ini. Apabila bumi goncang dengan segoncang-goncangnya, melambangkan hari apa itu? Hari kiamat. Kaedah dalam bahasa Arab, bila kata kerja itu 4 huruf, huruf pertama sama dengan huruf ketiga, huruf kedua sama dengan huruf yang keempat, maknanya perbuatan itu berulang-ulang. Ustaz buat contoh. Bunyi jam dinding dulu-dulu dok dak dak, betul tak? Bahasa Arabnya dak daka, dal qaf, sama tak pertama dengan ketiga, 2 dan 4? Maknanya bunyi itu berterus-terusan, dak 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 dak, dulu, bukan digital. Slipper Jepun itu bahasa Arabnya sip sip, sin fa, karena dia berbunyi terus menerus, sip sip. Terompah dalam bahasa Arab kub kap, kap ba kap kap, kub kap kub kap kub kap. Kalau kita pergi ke tandas, bahasa Arab mudah saja sebenarnya, itu macam itu saja. Zalzala, betul tak? Zallam, maknanya goncang itu berterus-terusan, bukan sekali goncang. Itu maknanya apabila bumi goncang dengan segoncang-goncangnya, berterus-terusan. Wa akhrajatil ardu asqalaha, bumi akan memuntahkan isi kandungannya. Yang dimuntahkan itu apa? Orang mati, bangkit dari kubur, itu maksudnya. Wa qala al insanu ma laha, lalu manusia berkata, kejadian apa ini? Kejadian apa ini? Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha, pada hari itu bumi akan menceritakan perkhabarannya. Bumi menceritakan apanya? Akhbaraha. Akhbar itu news, kan dalam TV Arab akhbar itu news, yaitu berita. Bumi akan menceritakan perkhabarannya. Bi anna rabbaka auhalaha, bumi boleh bercakap karena Allah yang suruh cakap. Itu maknanya. Bi anna rabbaka, karena Tuhanmu, auhalaha, telah menurunkan wahyu kepada bumi. Antik maknanya bercakaplah kamu. Betul tak? Dengan kuasa Allah semua boleh bercakap. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan kalau bumi ini jadi saksi? Semua kita tahu bumi berputar. Betul tak? Putaran bumi ini macam recording apa yang ada di atasnya. Betul tak? Kalau recording bikinan manusia, dia akan keluar sebiji macam yang direkod, apalagi recording milik Allah Azza wa Jalla. Ini selain daripada anggota tadi, bumi pun akan jadi saksi. Itu sebabnya Nabi galakkan tak salat fardu dan salat sunat qabliyah ba'diyah di tempat yang berbeza? Galakkan tak? Maksudnya untuk memperbanyak apa? Untuk memperbanyak saksi amal kita. Itu sebabnya bila buat jahat biar setempat-setempat. Allahu Akbar. Tak, Ustaz tarik balik lah, bukan nak galakkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, betulkah bahagian yang terakhir bawah 62 dalam ayat di atas, betul tak? 8
82? Ya. Dalam ayat di atas terdapat pengajaran yang berguna bagi mukminin dan mukminat, iaitu hendaknya mereka senantiasa ingat bahawa dalam semua keadaan Allah tidak pernah lalai mengawasi apa saja perbuatan yang mereka lakukan. Prasangka yang prasangka yang salah menjadi punca segala penderitaan di akhirat. Ini dijelaskan oleh Allah pada ayat berikut. Dan yang demikian itu adalah persangkaanmu yang telah kamu sangka terhadap Tuhanmu. Prasangka itu telah membinasakan kamu, maka jadilah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Prasangka apa maksudnya? Apa yang kita buat, Allah tak tahu. Betul tak? Persangkaan macam itu yang membuat akhirnya kamu jadi binasa. Buktinya apa? Buktinya apa? Bila di khalayak ramai, baik lakunya. Bila sedang sendirian di outstation, macam syaitan kelakuannya. Seolah-olah dia takut Tuhan atau takut manusia. Nah, di sini dia. Di sini satu lagi oleh-oleh yang Ustaz ingin sampaikan, yang Ustaz dengar dari Mekah. Tolong ikuti. Bi'sa qaumun la yadhkuruna Allah illa fi Ramadan. Kunu Ramadaniyin. Kunu Rabbaniyin. Wala takunu Ramadaniyin. Seburuk-buruk kaum yang hanya ingat Allah dalam bulan Ramadan. Jadilah kamu orang yang ingat kepada Allah senantiasa. Janganlah kamu jadi orang yang ingat Allah dalam Ramadan saja. Kata salafus saleh, seburuk-buruk kaum yang hanya ingat kepada Allah dalam bulan Ramadan. Oleh sebab itu, hendaklah kamu jadi Rabbani, ingat pada Allah senantiasa. Jangan jadi Ramadhani, orang yang ingat pada Allah dalam bulan Ramadan saja. Betul tak begitu berakhir Ramadan banyak pengumuman orang hilang? Betul tak? Hilang dari mana? Dari masjid. Dalam Ramadan penuh melimpah. Terpaksa buat extension. Dah habis Ramadan, tinggal setengah saf. Kemana perginya? Tidakkah itu memberi makna seolah-olah hanya Allah tahu amal mereka dalam Ramadan, seolah-olah Allah tak tahu apa yang mereka buat di luar Ramadan? Secara tersirat. Dua oleh-oleh ini saja, cukuplah. Sangat berharga. Kan lebih baik daripada korma. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan persangkaan kamu itu tidak patut ditujukan kepada Allah. Prasangka ini adalah prasangka yang batil. Batil maknanya salah. Lawan batil hak. Kononnya Allah tidak mengetahui kebanyakan dosa-dosa yang kamu lakukan di dunia. Prasangka inilah sebenarnya yang menjadi punca utama kemusnahan kamu nanti di akhirat. Kamu telah selewengkan nikmat Allah yang sepatutnya boleh membawa kamu menuju kebahagiaanmu. Tetapi akhirnya menghancurkan dirimu. Nikmat demi nikmat tidak disyukuri. Tetapi justru telah disalahgunakan kepada pemuasan nafsu syahwatmu. Nah, sehubungan dengan ayat ini, Ustaz teringat dengan ayat Quran yang berbunyi, tolong ikuti. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaranmu, penglihatanmu, dan hatimu atau akalmu
Ketiga-tiganya pasti akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Nah, bila ditanya, mengapa telinga dulu, kemudian mata, kemudian akal? Padahal yang ditanya itu bukan hanya tiga ini. Kata ulama tafsir, karena tiga anggota atau tiga indera inilah yang paling berperanan berbuat sesuatu di atas muka bumi. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut dalam Al-Quran, pendengaran dan penglihatan disebut bergandengan 19 kali. Berapa kali? Antara pendengaran dengan, cuma uniknya dari 19 kali itu 2 kali saja mata penglihatan disebut dahulu daripada pendengaran. 17 kali banyaknya disebut pendengaran dulu baru penglihatan. Setuju tak kalau Ustaz katakan kedua-dua indera ini, pendengaran dan penglihatan, sangat berperanan untuk menjadikan kita insan yang bertamadun, menimba ilmu, betul tak? Berdasarkan pendengaran. Kata seorang dokter dari Mesir, di antara rahasia pendengaran disebut dahulu lebih banyak ialah, walaupun kedua-duanya sangat besar faedahnya untuk insan, namun bila dibandingkan peranan pendengaran dan penglihatan, peranan pendengaran lebih besar berbanding penglihatan. Kata beliau ada dua. Ada dua penyebabnya mengapa dalam Quran didahulukan pendengaran dulu baru penglihatan. Sebab kata beliau, apabila wanita hamil besar, dibunyikan bunyi yang kuat di bahagian luar perutnya dekat pusat, maka janin akan bergerak. Maknanya pendengarannya sudah function atau belum? Sudah berfungsi. Sedangkan mata, betul tak, tidak berfungsi kecuali setelah lahir. Yes. Kalaulah mata boleh berfungsi sejak dalam perut, banyak ceritanya. Satu. Yang kedua, apabila manusia atau baby dilahirkan dalam keadaan boleh melihat tapi tidak boleh mendengar, baby itu biasanya akan bisu. Betul tak pertuturan itu hasil dari apa yang didengar lebih dahulu? Ibu kata nasi, lalu disebut-sebut, walaupun agak pelat naci ke pada permulaannya, tapi dia sebut berdasarkan apa yang dia dengar. Tapi bila tidak ada yang didengar, nak cakap apa? Berbeza halnya apabila baby yang lahir itu boleh mendengar walaupun buta. Ada tak kemungkinan bila dewasa dan tua nanti hafal Quran 30 juz? Sedangkan yang celik ini tak hafal-hafal. Nah, kita celik ini susah nak menghafal. Boleh faham maksud Ustaz? Ini kajian para ulama dari 19 kali pendengaran dan penglihatan disebut, berapa kali, mana yang lebih banyak disebut oleh Allah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut dalam surat As-Sajdah, setelah menyebut wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal basara wal fuada qalilan mimma tashkurun. Setelah Allah masukkan roh, Allah jadikan pula pendengaran, penglihatan dan akal. Tapi Allah kata sangat sedikit dari mereka yang bersyukur. Itu sebabnya dalam ayat lain Allah sebut, tolong ikuti, Allazi akhrajakum min butuni ummahatikum
la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal basara wal fuada la'allakum tashkurun. Dialah Allah yang telah mengeluarkan kamu dari perut ibumu, lalu Dia bekalkan untukmu pendengaran, penglihatan dan akal. Lalu penghujung ayat, la'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur. Hadirin dan hadirat, ketika ada bahagian yang Ustaz tidak terjemahkan tadi. La ta'lamuna syai'a. Dialah Allah yang telah mengeluarkan kamu dari perut ibumu dalam keadaan kamu tak punya ilmu sedikit pun. Lalu Dia jadikan untukmu pendengaran, penglihatan dan akal supaya kamu bersyukur. Betul tak kita keluar dari perut ibu bagaikan blank disk, blank kaset? Betul tak? Berkat adanya pendengaran, penglihatan dan akal, akhirnya kita dapat ilmu. Walaupun dalam realiti orang yang makin tinggi ilmunya makin lupa kepada yang Maha Pencipta, itu bab lain. Itu sebabnya pada surat As-Sajdah, itu sebabnya mengapa surah itu minta diulang setiap minggu pada pagi Jumaat subuh. Betul tak? Supaya mengingatkan, remind, supaya kita bersyukur dengan nikmat Allah tersebut. Kita berbalik kepada pengajian kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah hendaknya salah seorang dari kamu mati kecuali dia berbaik sangka terhadap Allah. Sesungguhnya ada suatu kaum yang prasangka buruk mereka terhadap Allah, telah membinasakan diri mereka sendiri. Lalu baginda pun membaca ayat di atas. Hadis riwayat Imam Muslim dan Abu Daud. Okey, kita sampai kepada pandangan para ulama. Kata para ulama membagi prasangka kepada dua jenis. Prasangka menurut para ulama terbagi berapa? Yang pertama namanya, tolong ikuti, husnuz zan. Yang kedua namanya su'uz zan. Yang pertama, prasangka yang baik itu husnuz zan, iaitu prasangka bahawa Allah memiliki rahmat, fadilat dan ihsan. Allah berfirman dalam hadis kursi, aku memperlakukan hamba-Aku sesuai dengan persangkaan hamba-Ku terhadapku. Maksudnya, kalau manusia berbaik sangka pada Allah, betul tak sebagai balasannya Allah juga akan berbuat baik padanya? Tetapi sebaliknya, prasangka yang buruk, su'uzan, iaitu prasangka bahawa Allah tidak mengetahui sebagaimana amal perbuatannya, sebahagian perbuatannya. Allah tidak mengetahui sebahagian amalannya, perbuatannya. Itu termasuk husnuzan atau su'uzan. Su'uzan. Imam Qatadah berkata, prasangka terbagi kepada dua jenis. Nah, bagus juga ini. Menurut Imam Qatadah, satu lagi pembahagian. Tolong ikuti. Al-munji, al-murdi. Nah, al-munji maknanya prasangkaan yang boleh menyelamatkan manusia dari siksaan Allah. Munji dari kata najat. Najat itu selamat. Munji, kalau bapa-bapa dan ibu-ibu pernah dengar, ada satu riwayat seorang sahabat datang pada Nabi, ya Rasulullah, saya cacak kemah di suatu kawasan. Setelah kemah saya cacak, saya pun baring, belum lagi tidur, belum terlelap. Tiba-tiba saya dengar dari dalam tanah ada yang membaca surat Al-Mulk. Surat apa? Ada apa ya Rasulullah?
Rupanya barangkali dulu-dulu kawasan itu kawasan perkuburan. Dari dalam tanah orang baca Al-Mulk. Ada apa dengan surah Al-Mulk ya Rasulullah? Coba dengar, tolong ikuti. Hiyal mani'ah, hiyal munjiyah min azabil qabri wa azabin nar. Kamu tidak tahukah surat Al-Mulk itu kan surat yang menghalang, mani'ah. Surat munjiyah, dia kata munjiyah, surat penyelamat kamu min azabil qabri wa azabin nar, dari azab kubur dan azab api neraka. Kata para ulama, berdasarkan itu surat Al-Mulk bagus tak jadi amalan? Yes. Munji, ini yang Ustaz nak ambil, asal perkataannya sama dengan Al-Munji. Prasangka Al-Munji maknanya sangkaan yang boleh menyelamatkan kita. Contohnya seperti firman Allah. Tolong ikuti. Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah. Sesungguhnya aku menyangka, yakni yakin, bahawa sesungguhnya aku akan menemui hisab terhadap diriku. Itu sebabnya bila ada kematian, kita langsung menyebut istirja. Apa istirja? Inna lillah wa inna. Nah, dari kandungan ucapan itu sendiri membuat kita semakin yakin. Inna lillah, kita semua milik Allah. Wa inna ilahi raji'un, dan semua kita akan raji'un, itu kembali kepada Allah. Macam perkataan rujuk. Rujuk kan suami kembali kepada isteri dalam iddah, dalam talak raja'i. Ayat yang kedua, alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Yaitu orang-orang yang menyangka atau meyakini bahawa mereka akan menemui Tuhannya dan bahawa mereka akan kembali kepada Tuhannya. Untuk pengetahuan semua, ayat yang baru kita baca ni ayat 46, dia adalah definisi khusyuk menurut Allah. Tolong ikuti ayat 45. Satu ayat sebelumnya, supaya kita tahu macam mana Ustaz supaya kita boleh khusyuk. Tolong ikuti. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illal khashi'in. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya salat sungguh-sungguh berat, kecuali ke atas orang-orang yang khusyuk. Maknanya, bagi orang yang khusyuk, salat itu berat atau tidak? Tidak. Padahal pada ayatnya, sesungguhnya salat itu berat kecuali ke atas orang yang khusyuk. Bila dikecualikan orang yang khusyuk, maknanya bagi orang yang khusyuk, salat tidak berat. Nah, kita ingin tahu, bil abdi yaumal qiyamah as-salah. Pertama-tama yang Allah akan tanya pada hari kiamat nanti kepada seseorang adalah tentang salatnya. Bila salatnya baik, sempurna, amal-amal lain ikut baik dan sempurna. Tapi bila salatnya dah rosak, banyak yang ditinggalkan, amal-amal lain jadi akan rosak. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, bagi orang yang memahami makna khusyuk adalah orang yang yakin akan menemui Tuhannya dan akan kembali kepada Allah untuk mempertanggungjawabkan segala usahanya di atas muka bumi. Betul tak sikap mereka? Bukan tidak salat, malah sengaja delay salat pun tak mau. Betul tak? Betul tak kita semua boleh mati anytime?
Macam mana nak jawab nanti bila kita tak salat? Macam mana nak jawab nanti bila kita delay salat pada akhir waktu padahal sudah masuk waktu? Itu maksudnya. Ini yang Ustaz selalu sebut. Tafsir Quran yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Ini termasuk ayat 45 dengan 46 dari surat Al-Baqarah. Okey, kita teruskan dengan itu namanya persangkaan apa tadi yang boleh menyelamatkan? Al-Munji. Nah, yang satu lagi ini berbahaya. Namanya Al-Murdi. Tolong ulang. Al-Munji. Al-Murdi. Adapun Al-Murdi iaitu persangkaan yang boleh membawa kepada kemusnahan diri sendiri. Contoh seperti firman Allah dalam surat Fussilat ayat 23 di atas. Tolong ikuti. وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dan yang demikian itu adalah persangkaanmu yang telah kamu sangka terhadap Tuhanmu. Prasangka itu telah membinasakan kamu, maka jadilah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Na'udzubillah min zalik. Hasan Al-Basri berkata, mereka adalah golongan yang terpedaya oleh angan-angan kosongnya sehingga mati tanpa bekal amal saleh. Di antara mereka ada yang mengatakan, kami berbaik sangka terhadap Allah, padahal itu hanya dusta. Sebab kalau mereka benar-benar berbaik sangka terhadap Allah, pasti mereka akan memperbanyak perbuatan baik. Lalu beliau pun membaca firman Allah di atas. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Allah Subhanahu wa taala menyediakan neraka untuk golongan itu. Dan ketika itu segala alasan mereka tidak akan dilayan lagi oleh Allah. Segala penyesalan sudah tidak berguna lagi. Karena setelah hari kiamat nanti, manusia akan mendapat balasan sesuai dengan apa yang mereka usahakan. Ini seperti firman Allah dalam ayat 7 surat At-Tahrim. Tolong ikuti ayat yang terakhir. Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadzirul yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Hai orang-orang kafir atau orang-orang ingkar, janganlah kamu mengemukakan uzur atau alasan pada hari ini. Hari apa hari ini? Hari kiamat, hari berbangkit, hari berhisab. Sesungguhnya kamu hanya akan diberi balasan menurut apa yang kamu kerjakan. Atas dasar ayat inilah ulama akidah mengatakan. Coba camkan baik-baik kata-kata ulama akidah berdasarkan ayat ini. Kematian bukan akhir segala-galanya, tapi kematian sekedar perpindahan dari alam amal ke alam pembalasan. Betul tak? Sebab kita bila mati akan dibalas balik di sana. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pagi ini ada jugalah manfaatnya. Jangan lupa tentang dua oleh-oleh tadi. Ilmu perlu ditambah. Yang kedua apa tadi? Jangan jadi Ramadhaniyin. Ingat pada Allah dalam bulan Ramadan sahaja. Okey, kita rehat sejenak, kita sambung dengan tafsir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.